Morning, everybody. All right. Gvray bv̀ngkìní yv́ng dvhǿmshàì ó. Wedø nvmbat tiq nø wa kà shvzá mvyǿng we nø. Gvray nø cúnshì í. Okay. Gvray cúnshì kìní ngàmaq nø cúnshàì. Okay, la ngà nashàì. Wekvt ní nø Gvray nø kadø pv́n jv̀ngshàì. Shashì nøngì ó. Who am I in Christ? Wa íe. Nà nø kagǿ íe wa Gvray í shashì rà. Gvray í ngàmaq kaq authority, ana rì zí jv̀ngshà. Living creature. Oksú lv́m dvpvt íe. Vwá dø ngàmaq nøtshà, nøtsà mìe í we. Gvray í nø ngàmaq kaq ang bung dvdvm lo, ang dø vkv́m jv̀ngshà. Wedø ngàmaq kaq Gvray cè wa tiq íe. Wekvt ní nø ngàmaq mvdv́ngkì, ínìgø Gvray bá kì ní nø dv́ngkì íe. Wedø kv́m nøng gǿ nø, jø̀mlì gayv́ng bá dø mountain, dàung rì kaq júrì daq nø ke, kú bìn rì kaq muq dìzá nøng dø í daqe íe. Kv́m gǿ wa íe shvngbe, mvkv́m kì ní nø mø̀í. Kuyv́ng kapà íe, uyv́ng Gvray í wà we wa nìgø we tø̀í. Vsvng í gvzà tá jà ngà í we. Mvkv́m rì nø, dèní gø mvkv́m íe. Kv́m rì yá nø shvngbe bv̀nè. Wedø nø. Dèní nø akaq nògùn zí mvyǿ íe. Ngàmaq nògù ó. Akaq svra, vzv̀ng lvbán svra pé shvnaq màdø. America yv́ng rvwàng nògù wa we shvni ma. Ngàmaq í gø mvtá dø. Nà mvtá dø, tá nø ma. Mvtá í. Í we dvgá rì nø dá í ó, wánchì. Dvgá rì dá rì gø yv̀ng nø. Vdá rì nø wánchì ma. Mø̀í. Wekvt ní nø jø̀mlè gayv́ng we ó. Widow, mèmà mèí, kòmbòng zíò we, tvrà svng shøn mvyǿnge. Ang yv́ng kadv́ngte dai, shánøng ma. Nibe, okay. Nibe nø, ang, brat taq yv́ng dá we nø, nibe wa íe, íe. Í we. Gvray, nibe wa zá we wa Gvray mvyv̀ng. Gvray yv̀ng we nø, nà nø mvcø̀n yv́ng yv̀nge, íe. Nà kadv́ngte nà dai wa Gvray gø shá mvshaq íe we mvrøt. Nà kv́mnøt kàrøt we íe, nibe wa we. Nibe dv̀ngpú nø kapà íe. Ngàmaq dvpvt history dø íe. Ang í zá we, nibe wa íe í we. Ang taq kèní ngàmaq nògùn nùshì lv́m rvt nø, wedø, kàlø yv̀ng, Gvray kaq kv́m lv́m rvt nø, dizà. Gvray kaq, kadv́ngte kv́m e wa, ngàmaq kaq shvngøt daqshà we íe, wedø nø. Dèní, nàmaq kaq nògùn zí mvyǿ we nø. Gvray kaq kv́m e kèní nø, nògù daqdè mvjá kèní ó. Pà màlí gvp mè daqdè íe. Dvshà nø gvzà dvshà íe. Bv̀nlì dvzaqshì. Tiqkvt gvp dvdvmshì. Ngà laq zà mè adø mvtø̀m yú rè íe. Í we. Gvray nø wedø mø̀í. Adø kapà. What you have, you give. We ó, English kà nø. Kapà nà dai, zíò. Gvray shàì màdáì rì gø shàì í we. Shø̀n mvyǿng we nø màdáì rì gø dáì dvrøtshàì. Vdálv́m nø Gvray yv́ng vlè ó ngàmaq gudai mèshà. Dvzaqshì rè ngàmaq, ngàmaq nø dvzaqshì rè wekvt ní Gvray kaq kv́m rè, vdiq kaq nø kv́m rè. Nà kapà kv́m e we pv̀n íe, wedø nø ó. Tiqkvt kvt nø ngàmaq, ó nà yv́ng gvzà shuk íe, gvzà. Vdè gvdè mvréshà nø tvdø nø gø íe, wutòng yv́ng ó, dø daq wa rvgaq. Í we. Gvray yv́ng nø wedø mø̀í, ngàmaq nø wedø lv́nshà íe, yv́ng. Í we. Gvray nø dá pè íe, Gvray nø ngàmaq nògù, øpmò pè íe, wekvt ní ya rvgaq, mònggàn, heavens, gv́ng we nàngàn kaq. Shvngbe kaq pv̀n cínò pè íe. Wedø pv̀n cínò pè, noqshàì shvngbe kaq nø, pà dvréshì nø. Gvray shvngbe dvgø adè. Ngàmaq cúnshàì kèní, shìni høq nø ang løt yv́ng wa íshàì ó. Í we, vdiq gá nø dè, wedø dè nø dè shashì lv́m íe jè wedø nø. Dèní dvmaq kaq nògùn zí mø̀í we nø, nògù mè dalv́m rvt høq dvzaqshàì. Vdè nø mvyv́ngshì ó, mvyv́ngì. Nògùn gø màrà shaq gø bàrè tiqkvt kvt nø í we. Gvray dòng yv́ng nø wedø mø̀í. Ngàmaq mvdá ngì Gvray dè bà ngì. Íe. Ngàmaq nø vdv́ngte dvzà shìshì jòrì dv́ngte. Dvzaqshì lv́m nàmaq kaq nògùn zíe. Wekvt ní nø kòmpòng tèlé taq nøng kegø ya svra JC, mekèní pòngzì, mekèní ngà kaq, mekèní nø bv̀nlì zúmshú shaqré pèlaq kaq ó. Kòngcè nø nà zí nø, wekvt ní nø, nàmaq kaq receive lv́ngà dè kegø ngàmaq í wa dø ó, bv̀n yv́ng mvzá ngì. Nàmaq dvpvt ngàmaq í júrøt nø, walv́m bá nìnø, nàmaq í lún nø dèzaqshì nò dèzà, werì kaq Gvray gø. Tewa nàmaq mvzv́n zínv́m rvt ngàmaq í gø júrøt dvbvng ngàí, wekvt shaqré rì kaq ngàí, tønshì lv́m íe, nvnv́n nàmaq dvpvt júrøt dvbvng íe, wekvt nìnø, nògù gø bàdá dèke, dvgá, dvgá arì kaq gø nvmuna í lv́m rvt nà kaq svra pé shø̀n nà màdø. Ngàmaq nògù yv́ng kèní dvgá state kaq, svra, mø̀í tuq lv́m pvt gø ngàmaq. dvzaqshìlv́m íe pà dvbvng education lvp gø, wekvt ní pà lvp gø, pà dang gø, dvzaqshìlv́m rvt nø, dvgǿshàe, namaq kaq nònggùn zíe wa nø yadv́ngte, ngø̀n zí mí ngè wekvt ní, Gvray gø, ìshøt ìgà shvngbe kaq lì zí daq nvng.